Sangih mani, uhsun lau ple neh te, uhsun lau long yam vai miu chen di. Madi an uh va lau ha uh nam mas kei da, tuh phom uh, sumvoh uh suh tong, tang, uh nga e kamrang sene chen di uh chiku ko, savoh ko uh suh tong chen di ko, tuh phom uh, long yam vai miu ni, eng mas rak rak chen di, uhsun, krai ple tar ngian. Tuh sama kiam lik. I e te mas yam ar miu du thang, no? Yam sa miu te, to ti i nam yum yam phra ka di te, ke mas to long yam sa miu pan du thang, no? To ti tu ke yam ni. Chen di pan pan ke ke nga mas yam a. No, min di ko ne yam lun, olda ka di te, nam po lu lau bai lai, i mas klo i, tu i ni, wih ngin ke baga le chen di, tu i ni a yam chen di ko, tu i ni a mial pin mare ka ti, phra pin chauh phan sang i, phra pin chauh li, ka ti phang chen di, chi, pungrang i, sam phra pin chauh sap e, i na phom de chen di ko, olda i e ni mang tru phom phra, ne chen di ko phom phra da ni ne pin wih ngin. Olda an phra pin chauh e phom phra ni baga le chen di te, tu rang ni ne ka ti chen di ko, mial pin mare bu ka ti. Olda, i da ne yam da chen di. Di te, i ko mas bai bai, sang ye ko mas bai, sam i mas si nam ka, ye nam lot bon tha yam ni. No, i e ni, bon yam klo i sangih chau chau. Ne chen di ko, a yi mo lak i te, vai de yam. To ti, an phra pin chauh e i na wih ngin ni, baga le tha tu i chen di, wih ngin i, tu i mon ne wih ngin i ni. Wih ngin i ni, nga e lan tha ne, chen di, a yi mo bai. Olda, i nam mas phra ka di te, nga e lan, tha kluh nga rai. Chen di, tik khia. Ne chen di ko, yak eng lan, kle kluh nga rai tui, mu mat yam tu sani ni. Lu mas phra im, phra man phra chet chen di. Lu lu phom rak rak ni, a yi mo bai, a yi mo bai. Olda, long yam, pathama no, yam, nampat nung te, yam to ti, i, tu i yam ni. Ne di. Samtheng, nampat song te. Tu sama kiam lik da, yam da ni ne, i kle kluh nga rai ka di. Ke mon mon te, nga nam chang yam chen i mas yam ni. I mas yam da ni te, nam ngar ne, nam ol ne, chum, ani i ngok chine ko, i nga nam ngar bon, i ro chine ko, i rak de chine ko, nga nam ngar bon, min ni, i da ne yam. Kei da, vai i kle kluh nga rai tui chen di te, ke nga ying ngar bai, ke nga ying ngar bai, suh ka di ko nga ngar bu, pertek ka di ko nga ngar bu, olda tu i mon ni, ne wih ngin u da ni. Baka kle kluh nga rai tui chen di te, pertek da ni, alala, pertek mon mon. Ne chen di ko, yak eng kle kluh nga rai ni. A yi mo bai, a yi mo bai. Sam, phra yi suh te da, tu sama kiam lik da, i kle kluh nga rai ka di ne, i yam da. Kei da chen i mas yam nam ngar ne ni nam an, ke ngar, bai pertek lak mu mu tu kam pha i ni. Samtheng, nam mang ring ding chuat theng le vai a lan kle kluh nga rai chen di. Nga mu chen chen. Thun chu, thun chu sam, de nga nam yam bon chen di ko. Nga ne se se tu, tu ngal nga rai ni. Ngal ni nga kat deh tik tik, tu deh ni ko, nga pin ngal, sam deh nga nam chang yam. Pyrtek ka di, suh ka di, khat ka di, deh nga ngar bo. Nga pyrtek than ter ne. Olda, phra pin chau, nga, tekle ih nam lai long, ih nam ku kuai phra im phra man phra chet ka di, nga kle khluh nga rai. Kop neh chin di, mu pin ih ni, eng ku kuai to to phra im phra man phra chet ni, ayi mo bai. Olda, nampat nung, nampat song ni, no, yu lu phom bai lai, u thang. Sam nampat sam ni te, nampat kavai yam min ne la chin di te, u sun lau ple theng tar ngian. I e te, sani, ih nam mas phra im, ih nam ku kuai phra im, phra man phra chet ka di yot lu. Ke tum lut no, drun, drun, drun chin di ke, vit li eng no. Sam ih tarka nga vah thu, ih tarka nga vah loli, ih tarka nga kha kel tros. No. Nga kha pek, chin di, tu ke ni ai ngai e te ne ih im ke. No, ke ne ih im, ke da phra pin chau te da, ke ne ih yam da. Phra pin chau ni up ki aha no. Sama kiam lik ni up ki aha. Phra Yesu da chin di, e chang mas toi sene te. Phra Yesu, ih hok sun lan toi puat Phra Yesu ko no. Da, phra chau, u ko sun lan toi mi bai da. Ke da, pa e, yam, chin di ko, tu yam pa e ni, e u lan, plu ai ngian lu, da chin di. Tong pan Phra Yesu. Sam Phra Yesu da sene, Phra Yesu, top sene te, Phra Yesu da. Ih yam ka di te, e ih yam plu ke lo, da. Mi te, tru toi puat u e, da chin di. Ih yam ni, eng plu, ih yam de da. Sun da ne. Ih yam ka di, ih ava plu, tha pun lu ka di, an nga chang plu, ih tam yam di ha. Bok chi ku chin di te, nam to lai. No, nam chang. Ola Phra Yesu da, ih yam ka di, eng plu, ih yam de da ni. Ih yam ka di sun da ni ne ne. Ta e na te, ih yang im ka di, ih yang phom ka di, ih yang nuar ka di, ih yang tum lut ka di, no. Ih yang krang chi kan ka di. Ba ke nam mas phra im phra man phra chet chin di te. Phra pin chau da, ke ne ih yam da chin di. Olda, mon mon te, chin sama kiam lik lau o te, lau e te. Mu e yang ne tu klung ma de, e ava mang muk a pret da. Sam, e ava mang muk a pret chin di ko, ih mang a pret hai am ne, ai ngai phra pin chau te ne, ih yam. Olda pi ko, mu mat mas phra im phra man phra chet chin di te. Pi hai am ne, mu pi vang, mu pi nuar, mu pi chi kan ni ne, ih yam nuar lan ke. Ih yam chi kan ke. No, pin chin di, ih yam rgngut, ih yam sumchuk, an an, ih yam chi kan, ih yam tum lut, chin di ke. Ai ngai phra pin chau te ne, ih yam lon lon, ih yam lon lon. Ih yam chal chal. Ne chin di, ke da, ih yam min ni, nga kle theng thak kluh nga rai tui chin di. Olda, nampat nung o lau vo ne tu ih yam ni te, ih e ko nga nam lot bon. Ke da, nampat song, kle kluh nga rai ni ne ih yam da ni, min ni te ih chang lot bo. Eng lot chin di, ih nam mang a sak ka di Phra chau Yesu chur tru tu kampha. Yam tang a pret ih na chin di ko. Ye, yam chin di pan nam ka, a bon vai sangi chin di ko mial im mare. Ne mial im mare phra. Phra an ong ringding yam ni, ne to huh pan. Ne chin di ko, Phra min ni, bak e ku kuai mon mon, bak e yum yam mon mon chin di te, hung e e na asak. Asak an e mang sani nam an, asak eng bon kut pri kang rau chin di. Ola sama kiam lik da, min ni ne asak da, asak tan mi da chin di. Ola asak trim te, asak an phra pin chau, e nam an ka di te, ku ko i hai am ni mang, sat ka di ko mang, no, muk pana ka di ko mang, ku mang bo asak, ola ku bon nuar, bon vang, bon suam, chin di. Kei da asak tan mi an phra pin chau e theng an di te. E bon mu e yum yam phra Yesu chin di. Ne chin di ko. Bak e mang phra Yesu tu phom de, bak e yum yam mon, hu ne ta ke chuat o, hu ne ta an yam tang a pret o na, nam miat hu a va lang theng a pret o hai am chin di. Bak o yam ko, o nga kut toi hu, tha pri kang rau tui chin di, bak e yum yam mon tu phom de, mu e yum yam ni, e a mang tru asak tan mi. Ne chin di ko, i min ni, ne i im, ai ngai phra pin chau. Mu e mat mang di te, e ne i yam. Ola nampat sam, yam nampat sam ni te, sani e ol bu i ka di, no? Ku ne i yam chel chel, i yam chel chel. Ola, tu sama kiam lik da, roi ye tha yam, da chin di. Roi le ke tha yam. Ne chin di ko i e ni, sani te, a va roi tru yau kam ni, no? I hai am, i yum yam hai am ka di ne, i a va im tha yam ni. A va mang tru asak pri kang rau ni, no? A va mang tru asak tan mi. Ne chin di ko, i mang asak tan mi ka di, i bon asak tha phra chau ka di, ku ne i im, ola i im ka di bon kut pri kang rau tui. I nam bon asak tha phra pin chau ka di ne i yam. Ku bon kut tha klu ngarai ti yam chen chen ni. Ti kham pertek tha tui bon kut lan. Ne chin di ko, kuan mai, e a lan mang tru asak tan me ni. A yi mo bai, a yi mo bai. Sam, vai de a mang asak tan me, asak an phra pin chau e, de a va bon chin di ko. I, ne, i kam rak chin di ko, mon mon te. An bai, an ko an bai, kei da mala e bon, ring ding tar yong phra chin di kei, no. Sam, vai e a bon chin di te. Asak thau ra, eng kut bon a khuang pri kang rau tui chin di te, e a va bon yau. Kei da tu kam pha, eng bon theng kung phra chin di. Yak eng phan, no, yak eng, tal su rit chin di. Yak eng kham pertek chin di. Eng bon kung phra chin di te. Lu khat phom theng samiu kua, lu chih toi a lu phra pin chau. Mon mon te, kop e chih toi a lu phra pin chau, e bon kut pri kang rau ko nam an kei mon mon te, no. Kop e yum yam tu phom chin di pan pan kei e bon kut pri kang rau, e bon a khuang kut pri kang rau ni. Sam vai e pen kuan phra chau chin di. Chih toi a lu phra pin chau, ro chong man man, su tong man man, ho sama kiam lik, tangar kha, i ho tra chin di. Bak phom e kanra, bak phom e kasang, nam sike i, nam che i, chin di, no, bak e khat phom chin di te, e nga bon theng tang kung phra pin chau, chin di kua, no, mon mon te, ro chong man man e, e tar son e, sam, su tong tik tik ke, e tar son e, ngok yong yo phra, e tar son e, e chih toi bu. Kopu e chih ni, nga kut pri kang rau te nam an. Kei da mala e a va lan pen kuan phra, e mala a va pen, miu i kut pri kang rau, mala e a va lan bon a sak tan mi phra pin chau e, Kop neh chin di pan pan khe, yong yo phra chau. Kop neh chin di pan pan khe, suh tong se se. Kop neh chin di pan khe, ro chong. Chin di. Kloh sangi, kloh sangi ni. Phom yum yam e ni. Eng ro tru tik tik. Asak tan me o da ni ne. Asak vui ngin de ni. De tang mu tam yum yam chin di te. Tam kut, kuan ngak tam kut ni. No, tha plak vui ngin. Tam kut chin di ko. Ola kuan i ni. Bak nam ro, bak nam mo tru tik tik chin di te. Ne. I nam nuk chin di khe no, ne i rivet, i klukla, i a chin di kua, no. Ola tha plak vui ngin de, yak eng pen i a ne, lu suh tong man man, lu suh tong, lu ro chong man man, lu ku kuai, phra chau man man ne a yi mo bai. Phra pin chau nam doh ka di yak eng chi. Phra pin chau e chi ne ka di eng chi toi man man ne. A yi mo bai, a yi mo bai. Ne chin di ko kuan mai, sangi mani ko ne, sangi pio lai kua no. Kei da, de, nam kha chi toi, chin i lok ki chi chin di, tar ai de bon ro chong chin di ko. Ne, e chi toi a lu phra chin di kei no. Eng bon kung phra pin chau. Mu mu tu kam pha ni, eng mang phom nim, mang phom kat ngang chin di. Bak e, lan that phra pin chau tik tik chin di te. To ti, than nam rak ka di ko, e lot. No, e lot tha nam rak ka di, yak eng tal, samiu samiu an nam rak ka di, phra pin chau kan khre e, ne chin di ko, kuan mai, eng kut pri kang rao, eng bon kut pri kang rao, lu khat phom chin di u nam da ke, no. De, ava pen kuan phra chin di ko, chum chum su su, vo e, ro sama kiam lik ni. Kut tu chong chum chum su su e. Kut tu chong tang ngok e. Da ni. No. Kop e ava pen kuan phra. Kop e ava, bon a khuang kut pri kang rao chin di pan kei e tar ai de. Nga yong phro e tar ai de. Nga suh tong e tar ai de. Nga ro chong ni. Ne chin di ko. Eng mang phom min ni. A yi mo. Bak u kha chi chin di, kha chi ring ding rak chin di te, nga kut kang rao kua chin di, bak nga khat phom chin di te, sangi chau chau de nga ru, de nga nam kai bon, de nga nam pen bon, mu ne chin di, tar le, de, ha, u nga nam kut, pri kang rao le lai do, nga vun samiu samiu, Satan khio e ne. Kei da bak de a lu phom rak rak de ne kuan phra chin di te. Eng kut pri kang rao nam an vai de a pen kuan phra chin di mala eng ro chong ni ne, kan o kua. Mala eng suh tong ni ne kan o kua. Eng ngok yong yo phra ni ne kan o mala o tan chi kua chin di. Chum chum su su de nga chang chi bon. Ne chin di ko, eng bon kamrang, eng ro chong man man, eng suh tong tha kang de ko eng suh tong man man. Ngok yong yo phra, mu chi kan chin di ko ngok yong yo phra, chin di chang bai no, eng pen bon chin di, eng mu, kiang de ko eng pen toi chin, amen, kuan phra chin di, hai hai am am, rin ding rak phra chau phreu sap si kam. Amen.